Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó mora dujja Rohingya bái boin ókkol? Beggún gom asó buli acá gorómar. Aijja 21 tarík, 5 mac, 2025-ot Arakan Daily News or torfóttun onora beggúnore istekbal gorómar. Arakan Daily News or mazé aijja hokkán news ore cover goríbolla sair. Hér bútottun Busidongor Gudamfara de Sindifarangor mazé añára Rohingya ókkolor gór ókkolore Mog bagiye Mogore di féladde hóbor edde. Mondur mazé añárar uggwá Rohingya báiyore Mog bagiye zulum gorí mari mariyore ek kumottot foran giyé goi. Ar Mondur Minglaji Ceyuwa hoiyore ze faragan asé, yíanottún sózon manúic nabda jama masati giyé de, éntun Mog bagiye dóri loi giyé de, aijjó honó hóbor nái, ítarar eri diyar hóbor nái. Toi héndilla arekkán Busidongor mazé yó 20 zon Rohingyare bañc kaittó giyé de, Poruncongor Rohingya bañc kaittó giyé de, éntun Mog bagiye dóri ni giyé de, ítararó aijjó eri dibar honó hóbor nái, ek macottún aró uore ói giyé goi. Hóbor yían edde. Ar Mondur mazé Mog bagiye beng tuaitó zafan goríyore Rohingya ókkolore, Rohingya ókkolor keti ókkolor mazé goliyore, Rohingya ókkolor keti ókkol dahati gorér, kessú hoilé ulda mare. Hóbor inore aijjar video mazé cover goríbolla buliyore házir óiyi. Beggúne video ware cúruttu lóti akéri foijjonto saiyore hóbor gunore zani loiba buliyore acá gorí. Foila sátor mazé añí hoitó saiyum de Busidongor Gudamfarar hóbor, Busidongor Gudamfarar de Sindifarang, diniyan dhake dhaikka fara. Ar Busidongor Gudamfarar mazé yar age yó bicí zulum ókkol óiye, 2017-ot mazé yó Gudamfarar mazé bicí manúic ókkolore military loi Mog loiyore miliyore mariyore gañtor mazé ek kumottot gola diyé de hín, hín ar moto tuaiyore lot fai dece bidece hóbor in ói giyé goi, yáni hóbor in ICJ mazé foijjonto foóñiccé. Toi goto bosóro Mog bagi loi military loi lorai goijjé de hálot híbar mazé Rohingya ókkolore Mog bagiye noya elzam ókkol lagai lagaiyore bicí zulum goijjé. Farat mazé Sindifarang edde Gudamfarare target goríyore Mog bagiye Rohingya ókkolore ai ai bicí zulum goijjé, boddac gorí no fare de héndilla zulum ókkol goijjé. Faijja ókkolore góttun niyalai bilor mazé beggún tiya garai eriyore farar bútore cek gorér, ARSA asé né naki, ARSAr guli asé né naki, ARSAr bom asé, ARSA tuadde buli hoiyore bahana diyore faijja manúic ókkolore zare zeddúrot fai eddúrot marer, dórer, maiyafuaindór ókkolore beizzoti gorér, endilla zulum ókkol goríyore Mog bagiye Rohingya ókkolore decóttun sáhar gorí diyé. Sindifarang Gudamfarar manúic, kessú manúic Bangladecót giyé goi, ar kessú manúic Aikkaf giyé goi, Rengun giyé goi. Toi hé tarar asé de gór hínore, tarar asé de gór hínore Mogore di félar ehón. Mogore di félar de hóbor fa giyé. Toi Rohingyar gór hínore Mogore di félar. Ar hodukkún farar mazé already manúic asé, Dainabing fara hoó de yíanor mazé already ehón manúic, góror bútore manúic asé. Manúic hínore fara bútottun niyalai di félaiyé. Tuáñra fara yíanottun neli giyíla goi, zedin tuáñra neli giyó goi, tuáñrar gór ar nái, yián yala añárar gór ói giyé goi, iín tuáñra ere tái no faribá buli hoiyére manúic hínore farar bútottun niyalai diyére Mogore di félar. Insaf, Arkanor insaf, báiyain ókkol. Dekkón né? Asé de gór hínore yó, háli óiye de gór híno Mogore di félar. Asé de already manúic abbar aiyóre góille gái. Hítarare yó, ítarare baijja baijja góttun niyalai di baade gór iín Mogore di félaiyé. Mog bagir insaf hína. Arkanor hotá forai féla. Toi arekkán óiye de Mondur Nairikor mazé Mog bagiye añárar uggwá Rohingya bái Muhammod Enam, ibá uggwá elomdar manúic. Toi ibáre Mog bagiye honó hosúr sára, honó hosúr sára, kessú hosúr sára, ibáre héddurór mazé góttun loi zaiyóre, góttun loi zaiyóre Mog bagiye zulum gorér, marer, dórer. toi mari dóri baade ek kumottot manúiccúare maitte maitte foran giyé goi de hóbor yíano zana giyé. Toi Mog bagiye, Mog bagittún añára Ruáingga ókkolóre zulúm goitté honó hosúr nolage de yían tuáñra yó hoi faribá, mor Ruáingga báiyain ókkol. Ruáingga héng hoilé Arkanor mazé honó insáf nái. Honó insáf nái hítarallá, ítararé zulúm gorí fare. Arkanor hotá forai fela. Tóile arekkán óiye de, Mog bagiye bengtuaitó zafang goríyoré adáraitta góttu neeliyóre Mondur elakar mazé Ruáingga ókkolór kéti holár mazé duk gorí mehénnot gorí. Tuñí hoi faro báiyain ókkol, ekkán kéti goitté hodún duk. Duk gorí mehénnot gorí kéti goré de, kéti hínor mazé, hédduror mazé Mog bagiye góli bengtuaitó zafang goríyoré kétittún dhahañti goríyoré gula loi aiyé, torhari loi aiyé, ziyán fa yían tarár moncá motafe, issá motafe tuliyóre loi zagói. Tarár bafor dina kétir dóilla. Tarár cúeme naingaiyé Mog bagir só ínoré hín cíkaiyé de. Terorise terorisor alamot hín cíkaiyé de. Dhahañti goré de hín cíkaiyé de. Magi há de hín no cíka, tiañ di kini há de hín no cíka. Dhahañti gorí háibo, toi baade hére zodi bicí duk gorí lagaiyé to bái. Lagaiyé héng hoilé kiyólla iín loi zor hén hoódde óite gile mottor dhar dhúc mara dóra goré, lati mare, gúca mane, toi baade súar mare. Iín óiye de gorónor ehón soledde hálot, gorónottún aiccé de hóbor. Toi ítara torhari híno loibó, loiyóre farar bútottu zaibógoi, áñri zaibógoi. Áñri zaibar cómot mazé, foñtor mazé zodi uggúa Ruáinggare lot faiyé héng hoilé, hédduror mazé Ruáingga ítare dóriyoré maribó, dóribó, óiya noóiya elzam ókkol lagai súal ókkol goríbou. Toi lasor mazé hítattún thiañ gunái loibó. Ebbe nofarer héng hoilé uggúa kura óile gunái loibó, noóile duwá kurar dam óile loi felibó. Héndilla hálot ókkol Arkanor bútore soler. Tuáñra hoi faro Arkanor mazé amodoni asé né? Arkanor mazé uggúa kura hone di faribó? Uggúa kurar thiañ hono asé né? Uggúa sigaret háibolla maincóttu thiañ asé né? Ek kili fan háibolla maincóttu thiañ asé né? Feçor mazé duwá bát dibolla maincé háibolla duk fadde hére gunáre keéngorí dibou bafógoi. Arkanor hotá forai fela. Tóile arekkán hóbor óiye de, óde óde Mondur mazé yar age Eprilor 30 tarikká só zon Ruáingga Manglaji Céyuwa hoóde fara yíanor. Toi nabdoijjar mazé massati giyé, massati ére Arkanor mazé nabdoijjar mazé massati zouk, zikká zabo zouk, Mog bagi ehón terrorist Mog bagi asé, terrorist Mog bagittú ammíng luwa foré. Ítarare zanai baade za foré duwa. Héndilla zanaiyóre ítarattú ammíng loi baade massati giyé de hére, óde óde amottú hítarare Mog bagiye massai no oddo góror mazé no aiyé. Hé durottún halottún dóri loi dhahañti gorí hítarare loi giyé goi. Loi zaiyóre e manúic ínor aijjó honó hóbor nái, ítarar loi uggúa family member dolaiyó ói no fare. Ítarare zinta raikké né náki mari félaiyé honó hóbor nái. Yar age emmotto farar óiturumor modot loiyóre Mog bagir loi hotá hoi neelai dibolla, thiañ foicá gunáre diyóre neelai dibolla. Héndilla ekkána gorí rasta óil, ar yar baade Mog bagiye neelai no de. Dibo hoilde neelai no de. Héndilla aró hodukkún Busidongor, ki fara, Busidongor Prungsong, yáni Ludom fara yó hoó yíanoré. Toi Ludom farar manúic hodukkún hañsé hañsá murar mazé, gas gusóla hariyóre, bañc tañc hariyóre, besi kiniyóre há. Toi ítara areddin murar mazé bañc kaittí giyé de hén hálotor mazé Mog bagiye dóriyóre tarare loi aiccé. Honó hosúr sára Mog bagire zanaiyé ítara murat zadde yían, ítara murat zaibo de yían, Mog bagittú ammíng loiyé. 20 zon manúicoré ekku fúañti dóri nigiyé goi de, aijjó manúic únor honó hóbor nái. Mog bagiye manúic únoré ki háñzai félaiyé, Mog bagiye manúic únoré ki zinda raikké mari félaiyé, honó hóbor nái manúic únor. Toi manúic únoré yó niyelaibolla honó surot nái, manúic únor hóbor nái. ek macottún aró beci giyé goi, aijjó niyalai no de. Bekusur Ruáingga ókkol endilla Mog bagir mockilor hálotor mazé asé, Mog bagir zulumor mazé asé. Añára Ruáingga ibá endilla gorí Mog bagir zulum hái háiyore keéngorí tákiyum? Tuáñra hoi faro, yián tó hoeddin age Indiaye hodukkún doriyar mazé félai diyé. Aró ziyán bout Malaysia edde here 427 zon manúic dufiyóre mori giyé goi, ar tura gorí manúic baiccé de bana. Bangladecor kemor hodukkún asé, ar Arkanor hodukkún asé. Toi e añárar Ruáingga iín hodukkún Mog bagi mari féler, ar hodukkún military yar age mari furai félaiyé, ar hodukkún añára zaf di diyóre, uikká oinot féle zaf dir, fanit féle zaf dir mori zargói. Toi añárar hálot iín hondilla óibo de? Añárar murubbi ókkolottún añárar babute ekkán strong, serious decision hámaha luwa foribó. Añárattún ekkán beci mozbutor fáisala ekkán luwa foribó. Añárattún hámaka larái gora foribó. Báiyain ókkol, larái gora sára añára ehón ze hóborgún hoiyí, beggún Ruáingga ókkolore zulum goredde hóbor. Añárare zulum iínottún basaitó mone hoódde óigile, añárattún hámaka larái goríyore añára azad ówa foribó Arkan yián. Añárattún larái goríyore Mogore niyalai di Arkan yiánore añárattún azad gora foribó. Yiántu hoeddin age arekkán hóbor fúinno tuáñra, 16 bosóijja fua uggwáre, 27 bosór ziyól maijjé. Ze thaimor mazé terrorist military ókkolore rehái gorí der, hé thaimor mazé Ruáinggar duwá fuare, buijjón né, uggwá 22 bosór, uggwá 16 bosór, 27 bosór dóri ziyól maijjé. Báiyain ókkol, aññí tuáñrare iín yad gorí didde, aññí tuáñrare iín yad gorí didde, becók tuáñra hoi faro de aññí zani. Hóbor iín tuáñra hoi faro de aññí zani, yad gorí didde aññí. Añára endillar mazé keéngorí tákiyum? Añárattún yiánor solution hámaka tuwa foribó. Añárattún yiánor solution asé, añára no gorídde. Arkan azad gorón, Arkan añárattú azad gora foribó. Añára endilla tái no faijjum. Báiyain ókkol, añárar zedukkún mujahid báiyain ókkol asó, tuáñra, tuáñrar mujahidor nam ziyán óibo goi, ARSU, ARSA, RIM, ARA, tuñí zibá óibo goi, tuñí Ruáingga, tuáñra beggún Ruáingga, tuáñra beggúnor zimma asé de Ruáinggar hók yián wafes loi don, Ruáinggare azad gorí don, báiyain ókkol. Tóile báiyain ókkol, aijjar hóbor ede eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.